Битукалана Бараинский наследство балдари Миранджаналь дедун Бараякат таду коммунар гырбын посел яккана биһин поселок биһин Аракан Бараинский наследство туспа биһин хонтуду электомпо ташын ялан яккана биһин битар барай барайгыда балдари Ыньму йоломуду биче Беранджаналь дедун Тогами свидетельствовала Беранджа дукоттан. Таркан балдаддука амму экспедициялы бэйэситтин. Кор адивда ангани ноҥоннаар биологолин бэйэсит кэрэн, геодезиялин бэйэсит кэрэн. Туору бутуман мандим да биһин. Горламудан орон улган Жолуда ирувра иру эвт иннуэт кырышал бижир жуган иван. Аны угилатар вышка лами аччыкат кырышал бижир вышка водаттын гөникэн. На таррачын гүргөдү биддин амму. Тугөни орокон ымдижи аранды биурен тады биникен өлими урен тар план биурен тарак биурече тар таракам ывыхыл хоял биурер уман ыстадыл хоя бый биурен атикар ытикер хуркер ахаткар биурер тек эмиккама тадукун орап эвудиш би жальними бидникан школа лирилей мудан нүүшедивди авдыхамхар эвудиш школа лирижи нүүшедитке орит Омон бяулигу жор бяулигу жайш торентит торентив. Ан школада бим хоя кунга бивре. Эвуди вастанхар тогеми нар нүүшедиш укчан маткарар. Өнмө гоңдан торал да эвуди шау гона минтеке го укчанал я укчан машитти бургонта. Куңараппи жона касипка кебишажин көли. Айдай куңарап жоми жың тек нар яхалды ишура нэмек хаудан чалабы. Кунга бим хамай яккана. Ядукта жоңчими ядукта аялангына куңарап бишеле бит. Бита стихо дукурып куңарап бижакыр бижакур. Иракторду бижакур. Тар энми амми жоникан. Тар. Ишин улгубачы жакур. Оралбу, оралбу. Им качата биуререм. Кочорепчи. Ихурижи оралбу малтатникан. Таду ушакту бадури орижи орым көшчүререм. Тар. Аманту мутню насча биурен, мут аненчал биуререп. Ан акни акму биурен, аман акму Кристофор. Хан акнел бухон тастададу гургавчит керер. Аман акму испедиселя биет керен. Амними. Тар. Ташин бит керер. Тунга тунга накму аньян би би. Хамай ноттан би би. Тар. Тек би амакканамаптам. Тар. Жалдукай. Акны акму экжан хамай экжан акму хурылни биһэ. Долав акму хурылни биһэ, тарак хурылни биһэ, хурылни хурылни биһэ. Тарак көйүтникан хаматникан биэшиттам. Пенсияла нюрижи яваттам. Утарыпту гоми. Ырыгыр би итчеттам хаматчаттам. Утарбал гурка жандам нарыстады гурка бирерим. Яккана. Жөрмер наданмер нүңе нүңе санганы дымдивеле. Уман ангани ча ааку жор ангани Камчаткаду гуркари. Оталдар Магаданский сельхозтехникуму отчалава направление по направлению тиңдер. Иле тин талахарынна. Тады гургари жинян энмәричала нэмдив. Эда емдян урашын тады бижен бидде ян урашын го хоркалча. Ээриче би дукча би дукуканча би эмдив би. Тарапочуду гургарам дигенмер анганив. Ветеринар бихем специально. Ветеринарный фельдшер. Тар оронду, хоконду, хибинелду, курисалду диадады. Бакытчан ярюкана. Бакыттын гургарив. Инме хош галаврарам. Инме галаваттам янар явкан. Хякетав галаваттам. Мучитун ngава. Жың жың. Ностальгия гырбын таррашын би урача. Урача. Тар. Үнгэв гэлээвэттэмч. Орон үнгэвэн диавтачи. Ибал тад хокон дул ярив гургавшир хокон куриссал хибиньял бииттэн. Гжоон хозяйство бихин. Тар. Нанап дьонтори ок дукрис. Би ес укчендуку этенди тежер ку якку би чонтом гырбу учуда октучу мулгат ыха мулгат кар окта окта на гургали да гургали гургали да гургали икев дявдахам икевра явкана дахам явра та школа дара корду яду тар сцена де спектакль деврарп бакыччур кунга бакыччунни тарис эле школалы мен эририттен битар домоводство домоводство помеху домоводство хупкутен би подруга Таня Романовна нонган мину нонгандун бөлөттөкө гөникен ээри тара виттижи директор гөнни хи ыргыр муттуду бөлөтли онна бер яккына өвөдев кунгал кунгалнен ымытты нюнетли гөнни кунгалтыки нюнет карали бөлөтли Таня дугөнни тарсен бешиддив тадук школала ымчал бииттен идуккына оңгырым идук ымчал болла никына наверное ядуккана биша бишен өвөди ядуккана нигербин бин оңгырым даган северный ядуккана отделение ымчамдал бииттен филологический ядуккана ымчал биитнеле директор бихин тарга Татьяна Васильевна таркам директор бихин тамарам немне хыргал хыргал яла хырмылынди илевд мину яндикана тимен яккана бижен гөнни өлемді мыттыла гөнни тадук амды гөнни тара коячыр коңалишин хупкушиддивутта наводив харгу ыхку тар бивет нганди тадук шен масчинди ажинди гөнника бииткан өчү биит ала биһиттан ахаал нярилда биһиттан этикан би жор этикан бихимда бихин жор атикан ахаал бииттан тар укчан маттиттан мутнюн тар тар хешин эдлей хөр эхн хешин бажыкар где-то наверное надан чааттук нюңундуг ба мялди ямикка дукохнив хатар умын дявулт дуктакун тарав хатар укчанымчу гөника истиху дукру кунгара бижак тар тара камарга дукун таня гөнчелен дукру хин үре тара дуккаттив тадук нян умнакан яккана эми ымдиттен эми школалымчал бейтин тала бешукаватта муту ухыл батикар бу ахалбы ни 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 харивар аривра тала биветтеп тала каресымча бихин каресымча онна оммор мирек тордук ымдиттен бал ыхни финданди бе ирек бол тордук жоон карал бейлам чалбит таракам гөниттен эрек эми яв харивар истих яг бихиннүг аччаг укчангахнан гөниттен укчанматтып укчанматтып тадук ява хиуми улкими наңнин укчанмашиддакан дукрум эми би ямикка дукахнам тара гондакуни хыркалчал хонта турдукамчал муттора мутаадавур ядук хешерречир ниидукта хонта торалкар тарав мянгчими долчир коятта ирав тарав ярутта муттора мурамгаддап бенивур хонтат кемал турап гякимям хиам дишалан тарав хаадавур мандур мандурап ташинда берибедден уречин мэн торен журеникан торар тогами эден омгапта эведи торан эвен буган хонтат турдук биватта иттавур хокамкандавур эвэхэлбу октадан берипте эведи жолбар торанни эведи бини бини тар ташин гөникан дуккурив тар анганел нелкани жугани тугани гөникан эме дуккурив Хули жун гырба хи дуктаңас. Хули жун аха. Аха. Би жоктоңу тара би ади анганыңман оңгар ади би. Жапкан мар анганыңан ошалан первый шешиңисе. Мут би первый классту хупкушиддук ноңон мутту Ленинградту хупкут хупкушиддин танды эч адды бихин мутту хупкут каран. Тарав ноңон тон яркан дукурив. Хули жун мут ноңон эме барайдук ноңон эме таду биче бакычур мут таду бичел бихеп бал. Тарав дукрижи икәрив дукажаки. Тар истиху дукучаки. Тарав Мянин нангат Татьяна Константиновна Жейки. Хулиджун. Наверное, все поколения воспевали, наверное. Не учились гоми. Вот рыпту тике врачар дижирнаңман. Энеңе амаңа истихчин гөнжи. Энеңе амаңа бихуну жоңчорам. Хулижун холиндун мутарам жаваттит. Амкачарарели төвтөдүк жолбалда. Куңакар төвлидде, көчүкар эвидде. Хоеки аралти тагалям кадда. Хонңашарым тинтен горина кибеттен. Айеке коетни, ngайрике эрели, нямгалтан чулбалдан, окатат чаралынан. Эрегер жоңчарам, хулижин жукчаур, айеке таракам, бижалбы биеттен. Нодаке, нодаке, туараңат хулижун. Куңаллын эвиддит, хо айышмут бихит. Монтала гонжи. Монталса буглаву. Монталсы монталсы, эбдендал тикадда. Хунга дуктагала, хаялдаркта гуура. Эжиде мэргэтте, монталсы монталсы, эрегер жоҥчижим, хокчинча жуганив. Хида нот бихенди, нямгалтан чулбалдан, ахиду анинди, эрекням инеңив. Алагда алагда, хинтаки муткоинчип, ханинди эртору, кяки тамбаринди. Ыртыфты, дывынгит, ырхемты, ыр арбат, тарбакат, нянхинта, ыкаччонам тарап жалорап. Ядукта аяврю монталha. Унген айбиуре. Унген дая. Яг бүтүн ылыка жугани мушат чолбалдакан унген айке биуре. Бакаччан да яваттама. Ямика монтала. Ямика имби аңмана я. Тугани дай. Инген хинже тугани дай. Тугани баккалди. Ангамтай иманда. Ангамтай иманда тикчелен бугахки хырдавыр хилинчир. Нярикан аманчал баддаи аймакан ойкаитататтен. Ангамтай иманда нёвалдан, хоя уштали аняптан. Ожалбу дитчин буюхури, аалчымга аралбу муйитчин. Айеке туганемчелен, тур нямашимандашна муттен. Нодаке эрели коетми, бибугу ангамта ожамдас. Тэкэн биден хинда. Спасибо. Хундуда. Августа коетми деэмида. Бакышанжингай. Ядукта, ядукта. Томпо жугуленеме дукриве. Томпо жугуле, мен боге жугуленеме. Тадо эркарип. Тек ади жонторалкан бихенни. Ади бива нуамар адук. Чорме бишагу бижим. Тулап бишагу бижим. Пиша тапчан илакан ануканча би. Тала бихина. Томпо. А так черновикалер бишал катар би. Ичин эмгареннерек төрен. Бишин тора намдивани. Именно Нючитишь гоми именно тогда, когда я даже не ожидаю. Еду где-то в транспорте, эмгэрэ. Би тарав жонгшанна уня. Хавданна омҥуураран таран. Хоя бинча. Караздык дукми. Эмик эмгэрэнэ. Под впечатлением иногда. Исин айгы якку бар. Амму икелен бичу. Ташин гомда. Раньше как исин биурен голи. Хажат хажаникан я гонюр гомда шаластан бакаччан. Укчанмат меди иканикан укчанмат карашал. Таду нонган нар. Эник ашмуднаш гомдаш, ашмуднаш. Ташин явраш. Эн мөче вроде бы. Акнел би дукчан дукин хой укчан хемче окта дукча бимчете. Хама егжен акму Николай гербен бихин. Дула акму Баша гербен Василий, Василий, значит. Эгжен акму Нюретан ялданя. Киримкинен бүтүн ялданя. Энкана итенде ялданя. Гяакму баллы яккана. Хайканя. Итен мәрәти. Яхалында чулбаня. Онно нээлуҥай таррашир. Ыкжан акатма жор ангани шакатмар. Ну, жорнюн ангани шабалта бис. Умутты хушал. Тар. Ыкжан акму кучукан бинги эккана. Уду школаду биддакатнан. Куңачакаан букачын бутанылчал. Букачы бутанчал. Иван ноңонеме бутанча. Нехиле жалны энме умдижи ката хуруща стадала. Жорул бичел. Анакаан ноңон. Анаканyan. Первый класска, второй класска бичел бичер. Тар. Гжене дуккана. Хурудуңаттандай. Майда хурущалка тарбия. Тадал ихри журтар. Таду орон өкөндүүн, орон үлдөдүүн. Таракым үлдөд ачча биураши ямикка. Нуңаттан аччакытан бичеп. Урашал да онна. Нуучу урашал. Үлдөвене жыптыгөнекан. Отон уям камя вэчи урашал. Таду айошал жори жор. Тар. Тара тара пуш ноңан гат ŋаалан яккана биhin. Айшети яптакана. Огөрөптө якаш. Мавотлу меми. Айшети мавотлап тяк биhin. Тар. Ором хо хаавай биче. Тар. Гя акмубал жиң. Хинмада хинма хунда да хунда чикти жиң чикти. Эннэхтэ туораман дэннэ яркан. Ракпакар кчен акму туорахан жиддиле ноңон ужадди хояп туорахангрыша. Хилиңчипкаңдаша. Ыжа ыжа мэпта гөникэн. Ыжа хуптутта хинмаш тутли гыркали гоңдаша. Тар. Ноңон бол туркут кыраша. Уду тагахангалда кошуш дэсчикаткалда гоңдаша. Э яг ог дэсчикашижжэп хээш ножм горла горл диташилти гоңдаша. Тар. Ташин бешит кыраша. Та явшанами бол хыргырыша. Умынакан таракам куңал бола, ну где-то. Мянтунгалкан эген, мәндигалкан бишалкатар би. Экенжени хырчым, би экенжени хырчым гөнекан. Ну там таракам ахалами, ахалды явшы урашалды, беш урашалды. Тар. Экенжени явшанами Николай хыррын. Эке, экенжи гөңжи. Би кочиш дәрімкідакын, уклахандакын. Хиби арылымдыкытнын яңандыкын. Учука, учук хапкыңан дигөңдүш. Туға хапкыңан дигөңдүш. Ая номак гөңдүш. Э, хапкынжым, хапкынжым гөңдүш. Уклаханды гөңдүш. Тала арындол их карашал. Хапкыңдыш тар хыргы арындол их карашал. Эме гөңдүш. Эке көчөс дәрімкін арал хукла делатын биме көчөс хуклахнам гөңдү. Э, хуклахли, хуклахли гөңдүш. Тар. Тада мялу каткырыша. Илле бажыкар э этот. Бажыкар оддакан хуклахнгырыша. Уже янканам хэттен бал. Тар. Илле Николай илле чай чайдажы оконелкан. Хакаркиңдич оо айке оконелкан чайдан. Тар. Таракам нумак нумак немешан хаваяб. Тар. Чайдар жыла хыркырыша. Тарес нян башы хырыннан тегеребин. Оролум дара өкөндүй жавгараш учук мәндүйдө жавгараша. Өкөнни өкөн өкөн оңон нив гөнни хонта нимер ахиличе тараб өкө гөнжеттен тар. Араншытыт. Яврашканта. О, хулиму жавча жавча еке гөнника. Хыркырыша. Эке көчүш дөрүм көһли би этот бажыка роттан уж. Көчүш дөрүм көһли арыл банкоччум би. Хи дөрүм көһли илдакатнанда эңенди арканы гөнника. Би эжимка көйеччим арыл. Тадым. Ялгарыша. Далдыке үнгө. Чай үнгөн. Өкөнелкен чай. Таракам чай да кемчи бибреше. Тогеме тар. Экевер баддава чай ай чай ко илидавер гөнникен. Би баджым би баджым гөн бал. Гөн уже баше хер манжи хер караше явраше. Гөңдөшөн хинду хонто ушук явжим. Эрак онкадан гөнникен. А жавли жавкараше. Та бакыччан хинмаше явраше. Би три иллис калаата хупкушиддуку аинга игарин баашечегар ачча биин айган ачча биин. Тадак Никола нар собрание лиле талар кырыша. То короче, бахолак лам кырыша, жудо вырыша би. Тала хөррөп, тала хөррөп, комсомол собрание директора. Баша дому там грыша. О, жарык мо атча, мо яка дукунни гоңдача. Та, юружым гоңдача. Та, тат нордун отал жу атча биврача. Палаткада биврача. Тадукеле бөһөлөкле бетте бол. Николай жолкан. Тар, юшалкан. Тар. Монган юрурача, яврача. Тар. Тек тарап аһыҥан жаваттын тек атикан бинаңман тек жальны хырчалатын тала биттем тар арга биттем наҥанты тар барата кымдыкатын жолай хырчым тар наҥан укчан динтик тар наҥмаккан үзе явын хинмады хинма биин көн букет явды Экспедиция бэйэт амньыминар аманчал бэйэт каран тарыш амнака нэмикка чыһырры аманте мутнюн наконец-то экжен орыж аманчал биһи стадат нар хыркырар наортус би тар первый класс биһику а первый класс эхин второй класс хаттю жажу горап умут аманчал тар бааш омаккан хыршы нюшелне таракам нар нюш бал тала Канилиде байыл бивресел, мэйл рабочий ял. Та тада явча би. Та өчөм татат. Тар тарапашташын бериптен. Доловак му Кристофор Николай Гана через ми почти одновременно. Кябявдугу Кристофор Нянгари. Школа отдижи. Ноган школа не одарин. Ахинган бала школа ваддан харазу мернен маня кырпын биин. Не строю маня. Бякмы Лебедев Христофор. Лебедев, короче. Тар. Гарин Маняв. Тар. Тар. Нана помолган Коля. Лебедев Коля Хача бижинт. Тар. Тар Сергей, Женя, Тоня, Тоня Хача бижинт. Тар ми ялбукан. Акм хурул. Николай хурулни бол тар Оксана Хача бижинт. Макатырып. Оксана Лена, Лена Ваисяся бижинт. Варвара Григорьевна, невестка. Тек ngал ын от нинни. Ngал этичин жавап тор. Нинками он мине хыркал стадал хыркал дыга. Гриша гон. Иван нинками оданна жавап торым урашын гөр. Мултываттым гөн. Тар. Нёгод он жавачым хочожем тар винин жеттин тар. Э явдыңын дияр мутины мутнин хырли явды. Явны явды та мер мэр тагычижем что ли. Чайнику да мына өгөррөгөн. Өһүнү тажабат. Алан не от. Тар. Иуреріп нахедук унтав байымдыйы тек амолголдуйу оронду биддекетнен эме хаңан карарам. Тек адукун анген одн өтияр отум. Тар. Гявну шавда хаңан өттү. Тек хаңан ме көчүкам явда хаңанга куңа унтыва. Так ай ай би апкар би. Тачыннын бидане ngärин мергалкан бэйбихенни. Эргар ичин били. Bijime, мандыжиме, чин бидай мандыжим. Таракам тарак бедока жакала таррачын марга ухеме бихне. Окта таңжин ичинди. Ичим, обязательно таңжим. Тэкэн бидэн хинда. Спасибо. Хундуда.